Aji apni khan ke ekta trick dikhai di ase de. Etu karne video ke bhal para sabi. Marcha bisi bhal king chilli. Hoile bi kina rakhibo, etu najana khan bisi ase. Etu karne, etu khan karne olop apni khan ke idea di ase. Short te dikhai di ase. Etu ekta Flipkart nohoile bi Meesho khan ke ahe na. Etu bhal para sai lobi. To 350 dia laga ase. To marcha tu bhitor te dhalibi, nimok tu ekta spoon rakhibi, aro losun bi ekta duita tu ene dhalibi, dhali kena pura mix kuribi. To etu bhitor te dhalibo. To kina tanibo na, ena kuri na tanise koile olop tight ase. To onta ena first ena kuribi na. Olop mihin howa nai. Yes, guy. Aro bhitor te jabo karne na. Ena kuribi, opor la olop niche te jabo karne na. Aro etu dikhi ase, pura mihin hoise. To, dapa te dhalibi. Eksan aram se khabo paribo. Moi tu dui san bi rakhe. Nathaka time te khabo karne. Dui san rakha bi ekdam kafi ase. Bia howa nai. To loose kuri kena nohoile ulta pulta rakhise koile tu bia hobo. To mane bhal para tight kuri kena gas napathai kena rakhibi. Gas napathai kena bhal para rakhise koile tu bia nohobo. To gas jai kena rakhise koile tu etu olop khun bi letera, etu olop smell dusra bi ulai jai. Etu karne apni khan ke etu bi janai di ase. Yes, guy, after completed, eneka dikhi ase. Besi bhal ase etu. Ete rakhi kena dui san bi khabo pare. Chutney karne bi bhal ase. Aro every ki logote bi khabole bhal ase. Eneka rakhi kena apni marcha tu save kuri lobi aro limit para khabi koina etu janai di ase. See you next video. Bye bye.